بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، цул тӀаьхьа вай Ӏабдул-Мухьсин бин Мухьаммад ал-Къасим яздина сихьр а, сихьран кхераме хилар а, цунах муха ларвала веза а, дина долу сихьр дӀа муха даккха деза а дуьйцу жайна доьшуш хьадогӀуш дара. ДӀаяханчу дарсехь вай кахин мила ву дийцира, кахина хиндерг хаьа шена бохуш, харц къамел деш волу стаг ву. ХӀинца ал-Ӏаррафу, Ӏарраф мила ву дуьйцур ву вай. من هو العراف؟ Ӏарраф мила ву? العراف هو، Ӏарраф, الذي يدعي معرفة الأمور المغيبة عن البصر. БӀаьргана гуш доцуш долу хӀуманаш дац, уьш хаьа шена бохуш верг ву-кх. Мегар дуй? Иштта дӀахьаьжча, хьайн бӀаьргца хьо дӀахьаьжча, хьуна гуш доцуш долу хӀума шена хаьаш ду боху цо. فيدعي مثلا، масална аьлча, цара олу-кх, معرفة ما خلف الحائط. Оцу пенан тӀехьа дерг хаьа шайна олу цара. وماذا يصنع فلان مثلا في هذه اللحظة وهو في بلد آخر. ДӀо цхьана кхечу махкахь волуш волу цхьана хьенех цӀе а йоккхий, и хӀун деш ву хаьа шайна олу цара. وهكذا، иштта кхидӀа. حكم إتيان العرافين. БӀаьргана гуш доцуш долу хӀума, къайлаха долу хӀума, шайна хаьа бохуш болу нах буй, царна тӀе вахар хьукм хӀун ду? جاء الوعيد الشديد, чӀогӀа кхайкхийна Ӏазап ду, بكفر من ذهب إلى العرافين, оцу Ӏаррафхой буй, царна тӀе ваханчо дина керстаналла ду аьлла. وبيان ذلك ما يأتي, цунах дерг хӀинца шина пунктехь билгалдийр ду вай. Хьалхарниг: من أتى عرافا وصدقه فقد كفر. И Ӏарраф вуй, бӀаьргана гуш доцуш долу хӀума шена хаьа бохуш волу. Цунна тӀе а вахана, цо дийцинчух стаг тешахь, цо динарг керстаналла ду. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла-кх: من أتى عرافا أو كاهنا. Ӏаррафан тӀе а веана, я кахинан тӀе а веана, цуьнга цхьаъ хатта а хаьттина, فصدقه بما يقول, цо аьллачунах стаг тешахь, فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم, цо керстаналла ма дина Мухьаммадан тӀе доссийначуьнца. رواه الحاكم. И хьадис имам Хьаким вуй, цо далийна шен жайнахь. ШолгӀаниг. Но кахиний санна, шина декъе декъалуш ду хӀо Ӏаррафан тӀе вахар хьукма, Ӏаррафо аьллачух тешахь, цунна тӀе керстаналла догӀу. Кахино аьллачух тешахь, керстаналла тӀе догӀуш ма-хиллара. ШолгӀанаш: من أتى عرافا لمجرد السؤال ولم يصدقه. Нагахь санна стаг оцу Ӏаррафан тӀе а вахана, деккъа цуьнга хаттар дина цо, амма цо аьллачух и тешна а вац. Ӏаррафан тӀе а вахана, цуьнга хаттар дина цо, амма цо дийцинчух и тешна вац. لم تقبل منه صلاة 40 ليلة. Оцу стеган ламаз къобалдеш дац 40 дийнахь. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла-кх: من أتى عرافا فسأله عن شيء, нагахь стага оцу Ӏаррафан тӀе а вахана, къайлаха дерг хаьа шена бохуш волу, цуьнга муьлхха а цхьа хӀума хотту-кх, لم تقبل له صلاة 40 ليلة. Цуьнан ламаз къобалдеш дац 40 буьйсина. رواه مسلم, и хьадис имам Муслим вуй, цо далийна шен жайни чохь. ХӀинца المنجم, мунаджим вуьйцур ву вай, والرمال, раммал вуьйцур ву, والضارب بالحصى вуьйцур ву, وقارئ الكف والفنجان вуьйцур ву. Царах хӀоранна маьӀна хӀинца хьадогӀу вайна. من هو المنجم؟ Мунаджим мила ву? والرمال, раммал мила ву? والضارب بالحصى мила ву? وقارئ الكف والفنجان мила ву? المنجم هو, мунаджим, الذي يتخذ حساب النجوم وسيلة. Седарчий дуй, царех бахьана деш верг ву, седарчий дагардар, седарчийн хьесапаш дар, цунах бахьана деш верг ву, إلى غاياته المحرمة, шен хьарам йолу Ӏалашонаш юй царна тӀе кхача. Яъни, седарчехула пал туьйсуш верг ву-кх иза. Седарчийн хьесапашка хьожуш, пал туьйсуш верг ву. والرمال هو, раммал мила ву хьуна аьлча, الذي يخط في الأرض على الرمل. Лаьтта гӀамарш юй, гӀамарш тӀе сийзаш хьокхий, пал туьйсуш верг ву иза, يدعي به علم الغيب, цуьнгахула шен къайле хаьа бохуш. Яъни, الذي يخط في الأرض على الرمل, гӀамарш тӀе сийзаш хьокху цо, песок тӀе, يدعي به علم الغيب. Оцу шен хьаькхаш долу сийзашкахула цхьа къайлаха долу хӀумаш хаьа шена бохуш, пал туьйсу цо. والضارب بالحصى هو, الضارب بالحصى мила ву? الذي يضرب حصاة على أخرى ويدحرجها. ТӀулгаш вовшах а тухий, уьш охьатосу цо, дӀакарчадо цо уьш. Кхетий? ТӀулгаш иштта карахь гӀорра олий кега а дой, охьатуьйсу цо. زاعما اطلاعه على الغيب بذلك. Цаьргахула шена къайлаха дерг хаьа олу цо. Цаьргахула къайленаш гучуйийр шена олий. وقارئ الكف والفنجان هو، قارئ الكف والفنجان мила ву аьлча, الذي يتمتم على كف الإنسان والفنجان, адамийн куьг хьалоций, оцу тӀе а цхьа тайпа хӀума хьалоций, оцу чу гӀам-гӀим дийриг ву иза, بألفاظ غير مفهومة, кхеташ доцу цхьа дешнаш олуш. يدعي بها علم الغيب. Цуьнца шена къайле хаьа боху цо. Мегар дуй? والتنجيم والترميل والضرب بالحصى وقراءة الكف والفنجان. ХӀинца и цхьаъ, ши, кхоъ, диъ, и пхи хӀума дуй? كل هذه وسائل. И гӀирсаш, и хӀуманаш дерриге а يستخدمها الكاهن والعراف. Хиндерг хаьа бохуш волчо, къайлаха дерг хаьа бохуш волчо лелош хӀуманаш ду хьуна. يدعي بها علم الغيب والمستقبل. Цара оцу кепара хӀуманаш леладеш шайна къайлаха дерг хаьа олу, тӀейогӀучу заман чохь хиндерг хаьа олу. وهو كاذب في ذلك, иза харц луьйш ву, бакъ луьйш вац. Мегар дуй? فالمنجم, седарчашка хьоьжуш пал туьйсуш верг, والرمال, гӀамаш тӀехь сийсаш хьоькхуш хӀума лелош верг, والضارب بالحصى, тӀулгаш ховшатой дӀакарчош верг, وقارئ الكف, куьйга тӀера сийсаш дац, цаьрга хьоьжуш пал туьйсуш верг, هو كاهن أو عراف. И хӀуманаш лелош верг кахин хила йиш йолуш ву, Ӏарраф хила йиш йолуш ву. وأحيانا يفعل المشعوذ هذه الأفعال. А цхьайолчу хенашкахь мушаӀвиз вуй, фокусник, цо леладо хӀинца лелош долу хӀума. مقلدا الكاهن والعراف, яъни кахино ма леладара, Ӏаррафо ма леладара. زاعما أنه كاهن أو عراف. Цо и хӀунда лелош ду? Ша тӀейогӀучу заман чохь хиндерг хууш верг ву аьлла, нах Ӏехо а, тӀаккха къайлаха дерг ша хууш верг ву аьлла, хууш болчарех ву аьлла, нах Ӏехо деш ду. ХӀунда? ليأكل أموال الناس بالباطل. И хӀума а леладеш, нехан даьхни даархьама. Хьарамлонца. Харцонца. المشعوذ, мушаӀвиз. من هو المشعوذ؟ МушаӀвиз мила ву? المشعوذ هو, мушаӀвиз, الذي يدعي أنه ساحر أو كاهن. Ша сахьир ву, я кахин ву бохуш лелаш волу стаг ву-кх иза. وهو كاذب في ذلك, иштта ша воццу ша, харц луьйш. وقصده, цуьнан Ӏалашо, أخذ أموال الناس بالكذب عليهم. Нахана аьшпаш а буттуш, пуьташ а буттуш, цаьргара даьхнеш схьаэцар а, цаьргара бахамаш буй, уьш шена схьабахар ду. بأنه يعمل السحر, ша сихьр до бохуш, хӀума леладо цо. أو يعالج بالسحر, я сихьранца стаг тово ша бохуш, хӀуманаш леладо цо нахана. أو يعلم المستقبل, я тӀейогӀучу хенахь хила дезаш долу хӀума шена хаьа бохуш дуьйцу цо нахе. وهو ليس كذلك, иштта и доццушехь, ولا يحسن ذلك الفعل, и хӀума лело хууш вац иза. Кхетий, ша сахьир вац и, кахин вац и, ша волуш санна хӀума лелош верг ву мушаӀвиз. وإنما يقلد فعلهم, тӀаккха цара лелош долу хӀумаш леладо-кх цо. Иза мушаӀвизо, сахьиро, кахино лелош долу хӀума леладо, ويشابه حركاتهم. Цара лелорг лело гӀерта, царех тарвала гӀерта, цара еш йолу действеш еш. ولا يجوز الإتيان إليه, и ал-мушаӀвиз вуй, цунна тӀеваха мегаш дац. فهو رجل كذاب, иза чӀогӀа дукха харц луьйш стаг ву. Мегар дуй? ХӀинца цхьа коьрта вопрос ду кху хьахош. الفرق بين الساحر والكاهن والعراف والمشعوذ. ХӀун башхалла ю сахьирна, кахинна, Ӏаррафна, мушаӀвизна юккъехь? Яъни, сахьиран определение елира цо, кахинан определение елира цо, Ӏаррафан определение елира цо, мушаӀвизан определение елира цо. ХӀинца царна юккъера башхаллаш вай дика кхетийтархьама билгалъян воллу иза. الساحر هو, сахьир базбу анча, الذي يعمل السحر, сихьр деш верг ву. فيؤثر بإذن الله في المسحور. Цо сихьр дича, АллахӀан пурбанца и сихьр цо шен дина волчу стагана тӀедолу. Сихьр хуьлу цо шен дина волчу стагана. وأما الكاهن فهو, ткъа кахин, الذي يدعي معرفة ما سيكون في الزمن المستقبل. ТӀейогӀучу заман чохь хила дезаш долу хӀума шена хаьа бохуш верг ву. كأن يخبر, масала эр ду-кх, дуьйцуш ву-кх иза, بأن فلانا سيموت بعد شهرين. И цхьа хьенех цхьа ши бутт баьлча лийр ву бохуш. ونحو ذلك, иштта цунах тера къамелаш до цо. والعراف هو, ткъа Ӏарраф, الذي يدعي معرفة الأمور الواقعة, хила дезаш долу хӀуманаш дац, уьш шена хаьа бохуш верг ву, المغيبة عن الأبصار, амма бӀаьргашна гуш доцуш долу. وليست المستقبلية. Ӏарраф вуй, цо дуьйцуш дерг тӀейогӀучу заман чохь долу хӀумаш дац хьуна. ТӀейогӀучу заман чохь долу хӀумаш дац, бӀаьргана гуш доцуш долу хӀумаш дуй, уьш ду. Яъни бӀаьргана гуш доцуш долу хӀумаш ду цо дуьйцуш дерш. الذي يدعي معرفة الأمور الواقعة المغيبة عن الأبصار. БӀаьргана гуш доцуш долу хӀумаш дац, уьш хаьа бохуш верг ву-кх иза. وليست المستقبلية, тӀаьхьайолчу заман чохь хила дезаш долу хӀумаш дац цо дуьйцуш дерш. كأن يخبر, масала, дуьйцуш ву-кх иза, بأن فلانا الآن في سيارته وهو في بلد آخر. Масала, и цхьа хьенех цхьана кхечу махкахь ву иза, хӀинца карарчу хенахь шен машен чохь хиъна Ӏаш ву иза олий дуьйцу цо. ولا يدعي الأمور المستقبلية. Ӏарраф ву иза, тӀейогӀучу хан чохь хила дезаш долу хӀумаш дуьйцуш верг вац, хӀинца долуш долу хӀумаш ду, иштта дуьйцуш верг ву. وأما المشعوذ فهو, ткъа мушаӀвиз мила ву аьлча, كاذب, иза пуьчаш буьртуш стаг ву, харц дуьйцуш стаг ву, لا يعرف السحر, сихьр а йойуш вац иза, ولا الكهانة, я кахана а дац цунна дойуш, ولا العرافة, я Ӏирафа а дац цунна дойуш, дӀо тӀейогӀучу заман чохь хила дезаш дерг хаа бохуш волу стаг вуй, цо туьйсуш болу палла а хууш бац цунна, тӀаккха бӀаьргана гуш долуш долу хаа бохуш волу стаг лелош болу палла а хууш бац цунна. وإنما يزعم أنه يعرفها. Шена хаа бохуш харцонна сурт хӀиттадо цо. ХӀунда? ليأكل أموال الناس بالباطل. Харцонца нехан бахамаш баархьама лелош ду цо иза. وتروج أفعاله على المغفلين من الناس. Оцу дерг болх лела хьуна сонта нах буй царна тӀехь. Сонтачу наха чӀогӀа тӀелоций лелабо иштта болу нах, къобалбай лелабо иштта болу нах. Сихьрах дерг ша дийцина ваьлча, кахинах дерг, Ӏаррафах дерг, мушаӀвизах дерг, иштта кхин болу оцу тайпана палланаш туьйсуш болчу нахах, харцонаш юьйцуш болчу нахах дерг ша дийцина ваьлча, жайна яздинчо دعوة إلى التوبة, уьш берриге а тоба даре кхойкху. Деле берзаре кхойкху цо уьш берриге а. دعوة إلى التوبة, тоба даре кхайкхар. Яъни, царна тӀеоьхуш болу нах буй, кахинан тӀеоьхуш болу нах, тӀаккха Ӏаррафан тӀеоьхуш болу нах, мушаӀвизан тӀеоьхуш болу нах, бозбуунчалла лелош болчун тӀеоьхуш болу нах тоба даре кхойкху. من أتى الكهنة, иза кахинашна тӀевахана волу стаг, أو قرع أبواب السحرة, я бозбуунчаш буй, церан неӀаре вахана неӀ тоьхна волу стаг, وسولت له نفسه الإضرار بالآخرين, цхьана кхечарна зене дерг дар шен сино шена хаздина араваьлла волу стаг вуй? ХӀа, бозбуунча волуш хӀунда воьдуш ву? Цхьана нахана зен дан воьдуш ма ву иза. Кахин волуш хӀунда воьдуш ву иза? Цхьа бохам бан воьдуш ву иза. Иштта и бохам бан араваьлла волу стаг вуй, فليقلع عن تلك الآثام. Иза юхавала веза оцу ша хьерчош долчу къиношха, оцу ша летош долчу къиношха юхавала веза и, المفسدة للدين, хӀунда аьлча цо лелош долу хӀума цуьнан дин дохош хӀума ду. وليندم على ما اقترف من سيئات موبقة. Иза дохковала веза шегара дийлина долу хӀаллаквеш долчу къиношна. ولا يعد إلى تلك المخازي البئيسة. Оцу декъазчу сийсазлонашка юхаверза ца веза и. وليرفع الضرر بحل السحر عمن آذاهم. Ша сихьр дина, зе дина нах буй, бохам бина нах буй, царна ша дина долу зе дац, иза и сихьр дӀа а даьккхина, юхатоха деза царна. وليرفع الضرر, ша дина долу зе дуй, иза дӀадаккха деза цо. Муха? بحل السحر, и сихьр даста а даьстина, عمن آذاهم, ша и зе дина болу нах буй царна тӀера. وليقبل على الله, АллахӀана тӀеверза веза и, بتوبة نصوح, цӀеначу даггара тоба а деш, من جرم عظيم, шегара даьлла долчу оцу доккхачу къинна. وليكثر من التوبة والاستغفار ونوافل العبادات والأعمال الصالحة. Цо алсам даккха деза тоба дар а, АллахӀе гечдар дехар а, тӀееш йолу суннат Ӏамалш, суннат Ӏибадаташ дар а, иштта кхин йолу дика Ӏамалш яр сов даккха деза цо. قال سبحانه, сийлахь везачу АллахӀа аьлла Къуръан чохь: وإني لغفار, баккъала а, ша гечдеш ву, لمن تاب, тоба а дина, وآمن, ийман диллина, وعمل صالحا, цул тӀаьхьа дика Ӏамалш йина, ثم اهتدى, нийса новкъа леллачунна. Мегар дуй? وإني لغفار, боху Дала. Ша гечдар дукха долуш ву шуна, لمن تاب, тоба а дина, وآمن, ийман диллина, وعمل صالحا, дика Ӏамалш яа волавелла, ثم اهتدى, цул тӀаьхьа нийса новкъа леллачунна. ولما تاب سحرة فرعون وآمنوا بربهم. Оцу ПирӀавнийн бозбуунчаша, оцу ПирӀавнийн колдунаш бац, цара тоба а дина, шайн Деле ийман диллича, قبل الله توبتهم, АллахӀа церан тоба къобалдина, ورفع درجتهم, шена гергахь цо церан даржаш лакха а даьхна, وكانوا من أتباع موسى عليه السلام, уьш Мусан тӀаьхьабозучарех хилла дӀа а хӀиттина. فاسلك سبيل التائبين, цундела тоба динчеран новкъа валахь, وإياك وطريق البائسين, декъазчеран, ирс дайна болчу нехан новкъа ма валахь, من السحرة والمشعوذين, бозбуунчашший а, иштта царех тарбала гӀерташ хӀумаш лелош болу фокусникаш буй, церий новкъа ма валахь. نسأل الله, АллахӀе доьху вай, أن يحمي المسلمين, бусулба нах ларбар а, бусулба нах Ӏалашбар а, من عمل السحرة المفسدين, бохамаш беш болу бозбуунчаш лелочух. Бохамаш беш болу бозбуунчаш буй, цара лелочух бусулба нах ларбар доьху вай АллахӀе. وأن يفرج كرب مسحورهم, цара шайна сихьр а дина, бала хьоьгуш, хало хьоьгуш болу нах буй, уьш а оцу баланах кӀелхьарбахар доьху вай АллахӀе. وأن يخلف له خيرا أوفر من مصيبته, цунна тӀебеана болчу баланал дукхе дукха хир долуш, цунна меттала диканиг а оцу стагана далар доьху вай АллахӀе. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. АллахӀера салават-салам хуьлийла вай пайхамарна Мухьаммадна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан берриге а асхьабашна а. ХӀокху тӀехь чекхдели, лераме вежарий, яра пайде жайна. ХӀокху жайнин цӀе السحر, бозбуунчалла а, خطره, и бозбуунчалла кхераме хилар а, التحصن منه, и шена ца хилийта лар муха вала веза а, كيفية حله, и бозбуунчалла динчул тӀаьхьа и даста муха деза а дуьйцуш жайна дара хӀара. ХӀара чӀогӀа пайде жайна а ду, тӀаккха хӀара дика жайна а ду. ХӀокху чохь а, хӀокху заман чохь даьржина долу иза бозбуунчийн фитнаш, зенаш, зуламаш, царех лар муха вала веза билгалдеш ду. Цундела хӀара шайна девзинчара кхечарна дӀадовзийтича а дика хир ду, ца хуучарна хьехча а дика хир ду, кхечарна дурувш елча а дика хир ду, хӀунда аьлча дукхе дукха адамаш онда баланаш хьоьгуш бу, шайна хилларг хӀун ду ца хууш. Цхьацца ийман доцуш болчу наха, цхьацца хьарамлонах къаьхкаш боцуш болчу наха ара а бовлий, цхьацца нахана сихьр до, бозбуунчалла до, кхидерг до, кхидерг до, тӀаккха и нах цхьацца цамгарш лоций, и сихьр шайна хила а хуьлий, шайна хилларг хӀун ду ца хууш лелаш хуьлу. Дала Къуръан чохь «وتعاونوا على البر» аьлла, дикачу хӀуманна тӀехь вовшийн гӀо деш хилалаш аьлла. Иштта цамгар йолуш волу стагана, иштта балехь волуш волу стагана гӀо дар а, тӀаккха цунна само яр а, цунна дарба дийцар а, тӀаккха цунна муьлха азкараш деша деза цо, муьлха аяташ деша деза цо вала, дерриге и хӀума цунна довзийтар стагана йоккха ял хир йолуш ю, хӀунда аьлча цхьана стагана тӀера бала дӀаайбина волу стагана тӀера АллахӀа къематдийнахь бала дӀаайбийр болуш бу. Цхьана стагана паргӀато йина волу стагана къематдийнахь АллахӀа паргӀато йийр йолуш ю. Дуьнен чохь цхьа бусулба стаг цуьнгара ледарло яьлча, хьулвина волу стаг АллахӀа къематдийнахь цу къинош хьулдийр долуш ду, гуш ца догӀуш. Оцу кеппара чӀогӀа дезий, сийлахь ду нахана гӀо дар, накъосталла дар, иштта и цамгарш ю, иштта тӀеяьхкина болчарна. Кху тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.